Nos a sinta awe mainta ku e bord di ATIA ku minister i su delegashon pa papia diki riba e lei di all inclusive ku ta bai pasa den parlamento. Manera bo mes sa tin hopi polemika den komunidat riba esaki i tin varios punto di bista riba djele i den nos bord i den nos membresia tambe tin diferente punto di bistanan riba djele, dus nos kier a haña un tiki mas klaridat i sierto kontestanan riba preguntanan ku nos ta tin. Bon, en prinsipio ATIA desde aña pasá a vostra su mes kontra all inclusive pasobra e tin un. Un efecto negativo riba e negoshinan cu tin pafó dje hotel, tanto e restaurantnan, e tiendanan, cu tambe ta miembro di ATIA, unda cu einan bo sa e ta e no tin un participacion grandi den esey y como tal nos no ta un supporter grandi di all inclusive. Pero naturalmente e ley aki no ta solamente esey, tin mas cos den e ley cu ATIA ta riba dje, vooral e parti unda cu e bo sa e poder cu ta wordo duna e ya como bo yam'el e metemento pero tog unda cu e vergunning cu bo tin po bo sa gobierno ta bay tin mas den bis di esey. Esey ta con cu nos a question y mi ta kere minister contesta nan awe y asina nos lo mester bay sinta bek den board anto bin cu un posicion fiho riba nos ta pasa. Entonces esey ta dos punto. En principio AT tawata ta contra y ta ainda contra di all inclusive pa e motibo cu mi a bisa dus cu e spin off effect pa e negoshi rond di dje no ta positivo. Nos ta kere ku mester hasi algu, mester tuma akshon, kontrario na no hasi nada i pensa den sentido einan ku kisas aki un par di aña òf den término bastante korto, konsiderando tendensianan, bo por tin, por ehèmpel, un strip di Palm Beach konsistiendo di netamente i eksklusivamente di produkto all inclusive. Esei ta básikamente realidat i mi ta kere ta importante pa splika dikon mester tuma akshon i tambe papia di tópikonan ku ta bin dilanti komo tópikonan di preokupashon i básikamente splika ku nos nos ta konsiente di esaki i a pensa riba nan i a investigá nan debidamente i tipo di plataformanan asina aki nos por trese nos punto di bista tambe dilanti. Bon, e reunion bai mi ta kere den un bon ambiente. Hopi informacion a wordo suministra tambe na ATIA, preguntanan ka bin dilanti. Nos tabata tin naturalmente tur esnan ka traha riba e ley tambe, cu den e caso aki ta Directie Wetgeving a traha riba djele, a traha riba djele for di Aruba mes, oficina di abogadonan Custers y tambe for di Corsou nos tabatin oficina di abogado Keuneman. Cu ta e tres instancianan huridico cu a traha riba e ley aki, di cual nos ta tin dos awe riba liña, pa contesta preguntanan, por ta preocupacionnan of mas cu tur mi ta kere inquietudnan cu tabata biba cerca ATIA mirando e discusion cu ta andando. ATIA aña pasa naturalmente a vocifera na un forma bon cla cu nan tampoco no ta mira cu Aruba mester continua den e direccion pa loke ta trata all inclusive y awe nan a bin informa nan mes pa nan por formula un pensamento ariba e materia aki pa loke ta trata e ley cu n'e momentonan aki ta na Parlamento. Y mi ta kere ta tin hopi informacion en berdad cu no tabata conoci cerca nan. Nos a mustra riba e proceso cu a worde hiba tambe caminda cu a combersa na diferente ocasion cu AHATA. Naturalmente AHATA tin dos Baña mi asina ki parti den djele of ta dividi, kaminda ku bo tin hata pa loke ta trata e operadornan, esun ku ta maneha hotelnan na Aruba, i di otro banda bo tin e doñonan di e propiedat ku e miembronan di e hatanan aki ta forma parti di djele. I mi a mustra tambe ku naturalmente kada un tin un interes diferente i ku e interes di e hata hopi bia ta un interes pa e kompania, pa e propiedat, pa e miembronan, siendo ku e lei aki ta akapará un interes general pa pais Aruba. I tur esnan ku ta forma parti di dje. Awe nos tabatin bishita di taksistanan, mas di 250 i piko firma di taksistanan ku ta preokupá pasobra nan ta bisa nan ta biba e diferensia di un all inclusive i un hotel normal i naturalmente nan ta hiba e hendenan tambe na restaurantnan pa bai diferente entretenimientonan etcetera etcetera pa kual nos a risibí diferente kartanan tambe, Aruba Gastronomic Association pero hopi otro restaurantnan. Proveedornan, importadornan, wholesalersnan akinan na Aruba diferente, cuatro, cinco di nan ka dirigi carta pa nos, car rental dealersnan, y asina bo por sigui menciona un gran cantidad di persona cu ta mustra nan preocupacion pa e posibel aumento di all inclusive, operacionnan di all inclusive na Aruba y cu nan tambe lo ke mira pa esaki worde regula den un ley. Y mi ta kere ta un proceso atrobe, no ta djawe, e discusion ke a cuminsa afe tempo di Westin Hotel a worde bendi, ma bisa na diferente ocasion. Si bo bai bek i wak den e ultimo tres transakshonnan di e kuatronan ku ta eksistí na Aruba, bo ta mira ku tantu Allegro, cu a bira Occidente, despues Bartolo, a cumpra un vergunning existente tempo ey di Americana Hotel. Despues aki Rio a cumpra pa su prome propiedad un vergunning existente di Aruba Grand y despues recientemente Westin, cu tambe tin un vergunning existente y casi nan a cumpra esun di Radisson tambe, cu ta un existente, cu no ta facilmente bo bisa tene, bo ban pone regla nobo pa hotel nobo, siendo cu e voorbeeld cu nos tin di ultimo tres propiedad, casi cuater propiedad, ta propiedad cu ta un vergunning caba existente, cu awor cumpra over door di all inclusive nan. Kiermen, mi ta kere tur cu tur un bon reunion y naturalmente lo continua cu cantidad di nan mas den dia nos dilanti pa di forma ey por formula un discusion cu lo termina den parlamento y mi ta spera cu nos por mas pronto cu posibel pasa e ley aki, manera mi a bisa, den overtime caba.